Arimi kuuma Nathu baria barimaga guntu kuria kuumu ta Nchukuini ni baguteta ni kuthuka kwa barabara cia gwita miundene yao. Arimi baba bariuga kinya baketha ni untu bubumu bo gwikinyia maketha jao thokone kuumania na kuthuka kwa barabara cia ntere iu, na kinya kethira kuri barabara ikuthithua gukurukira MTF, arimi baba baugite iria cia bata ni iri ikubagwatithania na miunda yao. Nicholas Chabari na kurikithia. Na bari undu gwithingira, antu bakona bagulugirwa. Buria buri bwa uma ni ati mbura niraurite inene yakondoria akinya a barabara na kinya amwe na ugu yatigira nabo arimi baina into o bingi bioketha kuuma mindani, untu buria indi butuma arimi ba ndwanda mwanya mwanya cia agwandi ya Nathu bauga ati baina kinyamara kinene gia kuruta biria barimite mindani yao kubireta a mucii, nontu bakwithirwa barabara uma iciakondorirue na bandu itikuri kuthondekwa. Guti munene weya njira uu, bonthe barutarwa, guti weya njira uu, kwi kilina kiria ara kikuthuka ita rionthe. Kwi lori iria icitura mwaramu, indi ka tukuromba bea batwikirira karabati o kenda kibua, na njira cia Nchukuini cionthe iciathukire, kinya bikibiki utiumba kwinama njira iu, uu ni cienji. Ita cia Kithanga na Mung'ao, guti bikibiki yumba gwitia njira ijo. Itukwenda Kawira Mwangaza atubwithirie njira na asitare, batu tutiona inya njira ya gwitithia biakuria, batu atukamataa na mwongo. Tutikwona inya njira ya witania tui. Kuuma nje Mweronko, kuuma nje Naiti, kuuma kinya nje Kalima, twaya Mung'ao na mongo. Yi ironeka tukaya na mongo. Nontu mwaka yo itwonangite tung'ao tukaya na mongo, tutiumba kwona bia kwaya nabio. Guti minya wita bikibiki, guti minya wita nginya ngari. Tukuria inya na thina igwacia, tukuthiatira inya into bietu biaita. Turimite twakinya kia ruo, ndu twaya into twi na mongo. Kuuma kinya kia ruo, iturimite miunda nao. Indi twaya into na mongo twi kwitia na uu bwathine, tutiona kinya bikibiki ya utwokwa tu. Ugu indi bakiuga ngavana Kawira Mwangaza o amwe na MCA wa Nathu Utwe Joshua Mithiaru kana Kastare, ibabatiri kurutha bwempwi gutigira barabara cionthe icikwenjwa na gutigira icikuthungirika na gukurukirika kinya na bikibiki. Barabara iciathukire, twaya into na miongo. Indi itukuuria njira ii yetu ikenjwa ikabua, noga mantu yetu yabua tugayairwa inya i bikibiki. Ndwanda ingi uti rwanda rungi rutiona bikibiki, rwanda rwetu nata. Baatu nata buru ni miongo tugurwa ni into twayite. Njira ithuki, miera, kuthuka tutiona kinya athukilira. Ka turatungaa kithaga uthi tukeya mucii. MCA yetu Kastare ate njira iu kuuma rutarwa. Inya Kawira Mwangaza tutamwona inya njira iu. Na riria ndakura ne ya Kalembwini araura. Na ule ni ate njira ii. Kuma Nathu Igembe North, Mbwita Nicholas Chabari.